Akariba tunyaina ndini boretete urora rujera gitike MC wardine cia Kariga bakiuga nwe abagitangirite ndoji cia wakariba babaruga nyuma yawe kumba kwithwa agicindwa kugwata gitikiu na aretire na kubagitira ruje kumbania na muthuro ni araba kuga na aretire na mbere na kunanga ndoji iria habekirire mathokone akibera MC rabarikite gutara akabatetheria gucokaniria Paul Kabithi na Nteto Tonto kona nyuma ya kurino kuringwa Karibantere cia tunyi atigitwe baturaniritwe inthiguru na erengi bakinyite na maguru na eno nyuma ya urararomba gitike wadia cia Kariga twe Sisto Marunguria aguchindo arajire na gukuranga pipe amwe na tapu cia ruje thokoni ino umwe urarugamirite ruyi ruru gikirwa nwena siasaga endi ciezo ciake uga wona rega kuthurwa kurukana komora ruyi ruriku ina rira watwikire gutsindwa na ajire omoranga ndibu kuona uguo kari Marunguria aromba gitike MC ere kura ikora kugana ri tukaruthatara baba batena ruji na baba na ruji baba nini nguruke baba batena ruji no thi asira yajire uyake Arunguria thiritwa ari mukarigiti wa rujuru wa Kagita na urankurukia thiritwa ari mustarini wa mbere gutigira rujuru rukunyagwa ndeni kwa ndeni maturani ontobora kuringana na akaria babo atemete Marunguria athuganie kutheku iku kwendwa orani ndarungia na mitungi na ndabauria ibutiko turugurira tutaga no gubuku ibu connect ruthie tangi ndira bauga ari tuingire na ari tuingire boetere twambe tu connect na ara ibenjaga nuntu no ti ya ruere bakura pipe ya connect ti tikathi koi muthetu Ngoria ka aruthire project ya kuromba antu mbecha cia gubekira ruyi ro kurima ene antu rabu ba mothere mbecha ndia acho andona kuru ye tigaro rwake ruyi ro wananchi twajo ari to muthura chamani amwe noguo akaria babarekera mutege turoki mona gucokia rujuru retio gwatwingwa twagurire akumomora reka wainu twenja twagwatithania na twagura pipe inu akwa ruyi antu bagatio bakenyunya ruyi wona akura ruyi tukanywa ruyi nu twanywa nambi na mbere twagwatania twarutha ruyi na especially kimathua mutumbe no ajire agatwagwata na twaguje rwandi connect kaire twagura kanyamu karaga utairira na taps twekira ende ariugaga akura na kagira engineer yakore abotithia kaiga kinya inteki wegwiro wake na thia inge kinya na njere ya thimu tukeraniria na Marunguria guru rio ntobo nombite gutariria ruyi rwakwa ri then why should they complain kama mtu yagira tiada na ndio yake bara kwenda ari bai na wimbe de ba complain if it is mine they know all the rights ya kuda blanco na kintu ya kwata ba mundani wa kwende na ndenda kwenda munda nkendia ndenda wibuchungwa kwamba bandite kunenda ukura ngakura na and that is my property lakini mutete na mtima lakini atiba utie wo batero complain mtu ikende ndu ya we ndio ndekire reportera oru weekend kumantere cia Tharaka Bitu wa Paul Ugwa Kabithe.